Il faut qu'on y regarde. Calme, Bébida. Quand fait ici, et d'aller me là. D'aller nous faire. On a un problème de réunir dans la rue. Problème. Au problème. Ni a fait à gérer. Nim sa kanya na bo problème ko sta la. On est manque d'affection évidemment. Manque d'affection. Wallahi. Mo ko timbulu mi affection dia wallahi. Aha. O zairo fe ne ga munye ko la. E mo yesa nyane ma. Amen ni be fe nga munke na so ra se de nyimbo kala kwa. Iche biya. Awa biya dalenu. Teachers ga mo Allah kama cliff la doro mo kene mina dima. Cliff la wallahi inti mena cliff la doro. Cliff la. Ay mina dima. Ay wete problème ni. Eh daga wuli. Ay ya mo ay wete problème ni sa. Wallahi. Ay wallahi. Ni we je we. Ay en din nyoko je fembe kan ni nyoko je. Oh, Ba singa imadro ijo imake to ko mina. Medu sisa ka nga fini munundu. Medo wulu makani man nay je saka une semaine genay. Ay ni ko ko no ko to. Ay ni ko ko no ko sa. Une semaine genay. Problème fo konteni fanfi. Na ere kon ma banga ba fuiti. Ay wala fuiti tiala. Fuiti dia to no mina la sebi ma. Mina la fitim doro ni kala. Fitim doro. Eh na wuli en nyoko je problème ni sa. Nyame ba ta kana na sa na. Me fini ta kana na. Fini ay che ibina ni chere. Ah ka fa kana dire dina. Awo nyame ma fa kana. Wallahi maram kansa. Ali maram e mo ko yana mamba. Ça va? Ça va. Eh ben Mimi doit. Tu veux se là-bas là? Mun ta ci lo. Eh ben Mimi doit. Mimi? Awo. Mimi tu viens? Mun fila ka kar ko ne yansa. Oh, voisine Mimi ya. Ah, malo. Iya na nyoko nani. Awo, am no malo. Ka sa ya de. Awo, Mimi mani. Ha? Igo fere na to ka nyoko yi. Awo. Abi nyoko ayo la. Aha. Abora ya maso. Ah? Abora ya maso. Mimi tu viens? Igo kini mimi nyoko na ngapora ya maso. Tu ni Mimi ko kuma ko? Ne ka sira fo itola. Ni kana clavier ma Mimi. Hey, ni ngagibe mimi dogo. Iko ne makibado. Ni mama obi nyoko yi. Iko kila obi nyoko yi. Wallahi te Mimi do. Donc obi nyoko yi ka soro ya. Ni ko ni te Mimi do. Mimi e jolly. Ngasira fo itola. Ni ndini ngale obi nyoko yi ka soro ya. Ni ko ma te nyoko yi. Obi nyoko yi. Be ba te nyoko yi wallahi. Billahi obi nyoko yi. Madame,